Sinpraw ginrawng ginjaw Mai Ja Yang muklum kata hpaw sharin nga ai Mai Ja Yang Institute of Education, MIED jawng a 2021, 2022 ning hpaji ladaw manga lang na, lawu atsang sharin shara shalat wunkat yu hpang hpe, MIED hpaji gindai gawknu gaw July shata praw 2 ya shani galaw ai re. MIED jawng hta BSc English 1 year program, BSc Chinese 1 year program, Diploma in Education 2 year program, Diploma in TESOL 2 year program, Diploma in Teaching Chinese Language 2.5 year program sharin nga ai sha n-ga, Certificate in Teaching Training, PAT, 5 month program mung sharin nga ai re. Ndai lang na lawu atsang sharin shara shalat wunkat yu hpawng hta, PAT lawu atsang sharin shara marai 35 certificate lamat shagrau hkam la sai lam chye lu ai. Mai Ja Yang Institute of Education, MIED jawng hpe, lai wa sai 1997 ning hta, shara hpaji sharin jawng TTS ngu nna hpaw sharin ya nga ai hpe, 2008, 2009 ning kaw nna, TTC ngu ai shara hpaji college ngu nna, ninggam shasaw sharin ya nga ai re hte, 2014, 2015 ning kaw nna gaw, Mai Ja Yang Institute of Education, MIED ngu nna, dagasu ninggam shasaw sharin ya ai re hpe, shi sawk amun tang madun da ai.